An apwoyo matek tutwal nyiya pud gak Rwot Kacimiro ngo me Patongo. Amito kong awek Acholi gunge lok ma pire tek tutwal pi kwo pa wan Acholi makatone lok me poko kodi ma an aneno kombeddi tye ka timme i lobo Acholi i kona ducu mapat pat. Amito awac ni poko kodi ma tye ka timme i lobo Acholi-ni pore tutwal bot lutela ma wan ocwalogi i rwom mapat pat romo bedo lutela rwom ma malo macalo MPs onyo me dictrict onyo me cab kaunti me kati ki nenogi bot lwak pi kodi mo keken ma gineno ni pore nyo gamente gukati kwede. Ento bedo lik tutwal ka wan macalo rwodi bene watye atino tic pa miri ni watye ka poko kodi man twon to piny mada. Man ni lanyut ni Acholi kare dong oto kiryo. Tyen lokke dong nyuto ni wan kare watye luringo ayel i lobo ma ka megwa. Tyen lokke ni can ma tye i lobo Acholi-ni kare jo mo tye ma gingeyo dok bene gitimo akaka. Ma onongo lokke omyero wan nongo wapeny lutela iye ento ki cwer cwiny aneno wa rwodi mogo bene gin tye ka kati ni gin tye ka poko kodi lanywagi lanyogi eni-ni gitye ka pokone. Amito awac ki Acholi ni abedo ka neno matut twatwal peko pa kodi ma kombeddi kiteto i wi lobo ma romo kwanyo kwo pa coliko i yo mabor twatwal. Kodi mukene ma pe wangeyo kany ma a ki iye romo bedo ki kwir i kome ma kelo peko i kom dano ki i nge mwaka acel nyo dwe aryo nyo mwaka adek nyo angwen anyim. Ci ka dong peko dong tye, gwok onyo lutela aye gukelo kodi ci peko me kodi-ni obedo tye, kokone bedo yot, penyo kore bedo yot. Ento ka in i Rwot, me kaka kati ki tam, me kaka rwodi kati ki tam i kit me gwoko tekwarowa, i kit me gwoko wit kodi mapat pat ma yam Acholi gikwo kwede. Watye bene ka jolo, watye bene ka ye kodi ma wan wangeyo ni tye ka kelo peko mapol tutwal i lobo Acholi. Kodi mukene kodi dano tye ka koko kwede ma in inongo ni bedo calo cek koko oyotoyot-ti ento pe gwokke. Bedo calo cek oyoyot-ti ento kare kiwaco ni kodi eno nongo macalo lanyogi-ni pe dok omyero kicam ki poke omyero kikuto kodi lanyogi-ni pe myero alwong nyinge ento wan Acholi wangeyo paka wa jo mukene dong guweko kodi lanyogi-ni kombeddi-ni rac ki kwir ma tye i poke eni-ni ma wan macalo Acholi Wape ki cawa me kuto lanyogi dong warego ka mano ka wabedo kwede ni mwa mwa. Acholi wan dong wato tum moko ba. I kit pa acholi ma yang macon, kombeddi wan wangeyo ni ker kwaro dong tye ento con ki con i gang pa Rwot nongo dero madit nyo dero miri nongo tye. Dano gikwanyo wit kodi ma kingeyo ni oluro maber ci kikelo i gang ker Rwot gwoko. I kare me keto kodi i ngom dano gibino gamo wit kodi eni-ni Rwot goyo laa iye. Kombeddi cawa-ni Man ni dong pe tye ka timme. Lok ma myero awac ki kikaka, ka onongo mitte ni Acholi guwot ki alokaloka me kodi ma mitte, wan watye ki lutino Acholi ma paco ma gin tye ki ngec ma bene mukene gukwano akwana. Wan watye ki lutino acholi ma tye i lobo ma woko ma ka gin mo marac tye ka bino gin wacciwa. Ka gin maber bene tye giminiwa tam ni rwodi waneno wit kodi moni ba tye ka man aman berre moni tye ci dong gitimo ki kwede ka rwatte ki lobo acholi kany. Kodi ma kitye ka pokone-ni. Anga ma otimo ki kwede iye? Ka dong gin marac pore wa ki Rwot me royo cinge ni en tye ka poko kodi ma pe niang ka ma oa ki iye. Ka onongo ni ker kwaro tiyo pi kaka, onongo kong kiketo Acholi piny. Acholi dong gudeno can twatwal i lok me kodi. In iwilo kodi wel ma lamal, in ibino ipuro pi kelo gin mo, Jo me wilo kodi ki botgi-ni dok gireto reto wel kit ma cwinygi mito kwede. Jo mukene bene tye ma gikelo kodi ma gin mito ni ka in ipuro gin aye omyero iwil pe cat bot ngat mo. Ci lutwa onongo pore ki wan aye macalo Acholi me moko tamwa i kit me ryemo can. Rwodi gibedo piny, lutino acholi ma paco gibedo piny, lutino acholi ma woko lawanggi bene bedo tye. Ci kitimo kikweda gin ango ka pur ci kit kodi ango ma romo bedo maber i lobo acholi kany. Ci an auro mada ka kit rwodi mukene tye, aneno kit jo moni ma gitye gilwonge ni ker kwaro ma awinyo kilwongo nying Acana iye, pe angeyo ka Acana myero enek dano kiryo. Man ni tye lok ma pire tek lutino Acholi wun mukene ni an alego ni pe wuling alinga ba pien jowa ma tye i kin gang piny kuca ni ka dong guneno kodi ma dong rangi tye i kome Kadi iketo ki kati poda iwere i kom lanyogi, kom dano teno ateya. Pe kitimo ki kweda. Alega cwiny ni wubed ki wang ma twolo, peko can pe kimako ki oboke mutwo. Wutim ber wadoko cen ka tudo kodi i wang nak i wi yat, wagwoko kodi i olok. Wagwoku kodi i agulu. Ka pe kimito to kiryo, kombeddi cawa-ni cwiny lobo, cwiny jo mukene ma pe tye maber i kom Acholi dwong mada. Diki ibiwinyo lutino tye ki peko me lur, tye ki peko me bwoc, tye ki peko me dog cwiny, tye ki peko ni remo kwo opoto woko ki jami mukene. Pe wangeyo kany ma nongo a ki iye. Ci aloko matut tutwal bot un lutino Acholi i dictrik acel acel, amito ni kong kitim ki kweda donyo pa kodi ma donyo i dictrik acel acel kong lutela gutim ki kweda. Wigi kom abic ma tye oko i kabedo ducu kong kitim ki kweda ci gimedde ki pokone ento pi rwodi mano pe gin ma Rwot myero gutim meno. Wao malo kacel me kwero tim macalo kumannu. Kodi ka kinongo, bedo i moka, bedo i neno, bedo i kikweda pa lutino acholi ma tye paco kacel ki ma tye woko, ma gin tye ki ngec. Mano en aye lok ma an atamo ni myero awaci, pien cwinya yom ni tim macalo kumannu bot jiraniwa macalo i Kenya gukwero. Kit kodi mukene ma bino ma pe niang wi dano i Kenya gukwero. Nongo angeyo bene ni guribbe ki ker ma ka megi me kati ki tam acel. Ci awur mada ka i Acholi kany wa rwodi mukene ki komgi gin tye ka donyo iye. Kwena-ni pe abilokone i wi yamo keken, wabineno ni lutino Acholi mapat pat ma un wuwinyo cwiny pi konyo Acholi, wan nen watye paco kany me cung i gin mada, wabicung kacel me wot oko bot Acholi i kabedo mapat pat me goyo duru ni kodi man ma tye ka kato ma rwodi gin tye ka kato kwede kuca-ni pe kitimo ki kwede iye kiwek i cing lutela ma wan waorogi ka odoko tere ki wiye ka kidiki wan wabikati ki neno ni wan macalo Acholi wan macalo rwodi Wamito ni kodi ma lutela ma wan ocwalogi gin tye apoko-ni ba omyero kitim ki kwede iye. Ka koko-ni okatti, anga ma dok bedo won kom me lok ka Rwot kikome bene dong odonyo iye ka pokone? A Man tye bal atika tika. Ci meno en aye lok ma atamo ni aloki ki cwercwiny ki neno ki kit an aneno kwede gin ma tye ka timme malit tutwal i lobo Acholi eno. An apwoyo tutwal.